Lempu, Pastor Seiminmang Haokip, Pastor, Christian Fellowship Church, District Headquarter, maicham phatna, kin thim, kin chu ahin mang e. Maicham kan sem lang ding pen hi le, son yang le chomkhat chang in sem ka ding. Chate ho lekha sim lai hin, lekha sim na hin, keini hi apa hi four grade hi in, hijeh chun hin chen hahsa tah in hi in. Chuti ahi jeh chun, keiho hin, deh in chate lekha sim na hin, tang ho Pathen koma, an che kum khat te khan, or or in ahung che in. Dinmun jong kitum tah a mang thei a nei koi jeh in, na min ka thangvah u ahi. Program kin gon ding ho jouse, lungthim a, insunga minu le mipa, ana ngaitu ho jouse jong, O Pakai, Emmanuel Pathen, Jesu Christa nangma in phatthei nabohna kona tohmol som jeh jong na min ka thangvah u ahi. Amani education angailut uva chu in, a value kan he jou pon. Class 12 chan hi, ei tute a ding lekha kan sim in ahile, 12 chan chu na kan jou in. Chuin, BA sim dinga kahung um phat in, kalo khat hung in kapa koma, chartered accountant course ko, itah in hung sei in le kapa insung hahsa jeh chun, tua kachate na so lai le, kum ni ka a hi service kamu e, ti chu. Na katoh jong hi kum 10 abang tai. Kapa hin kum 10 jou a einopi ahi. Sei ding jong hi masanga chu tamtah kabol a ahi. Tua hi kamang hi gam ahitai. Ti le, ahin kathah gel kit le. Tuni hin kanao chu ahi. UPSC mu hile, eiloppi to mai thei nalai. Hijeh hin, chanu, ahilou le, kei dinga kanao, chunga kipa thu kahin sei ahi. Hiche, mi a ding ni macha hi jong le, kapan eilovailhah kamchang chun tunia, Pathen koma, Emmanuel Pathen tia ilop tau maicham, isim lo tau kamchang khat hi kahe in, Pathen kathangvah ahi. Ajeh chu ipi ham tile, henge sil le chen chu mi kanei jou pouve, mi jong kapha jou pouve, ahinla. Lekha langa book choh ding ahilou le, lekha langa lut ding ho, ahi phat phat le chun, kalung aneo jeng. Any principal or teaching staff, if any of you came here, I would like to request you to stand up, please. Thank you, sister. I did my high school till sixth standard in Saint Mary High School, Tuiphum. Not only me, my whole family, from my eldest brother to youngest brother, all of us studies in Saint Mary High School. Next, if any of my teaching staff of JMP Church Churachandpur is there, teacher ho um jeh a chu kipa thu kaga sei nom ahi. Chua, kasei ma chu sei, hahsa jouse jong mona chu ahitai. Kei hi class 12 kachai a hile, 12 kachai a hi ka upa second a pa hin an tu ahi sa chu, ahahsa kathuh poi kati. Neokhat educational background hi, kaga sei doh nom e. Class 6 chan chu ahile Saint Mary High School, Tuiphum a kana chai ahitan. 6 a hi JMP Tuiphum Churachandpur a hi kana lut in. Laitah class 9 kasim a hin, ka inkote jouse UPSC, ka upa ti kapa ti UPSC aneo a, ana dei soh kei uvin. Kei hi kaneo a chu Saint Mary kai lai chu DC office ana kijot pai jeh chu. DC adang kana hepon, koi ni sei ipi ham nang hepon, district sunga thunei pen ni ti bou sei ni sei ti uvin. Jeh chu neo lai chu thunei pen ni chu ana kithan uvin. Hijong le hiche chu, Lekha kichoi ho chu imu diu hin, ahilou le banner a jong imu diu hin na, kei master hin jou kahin, tu khang a master lou ding kiti jong chu kiphat lam um thim tai na, ajeh chu kha mu kahin ahipoi. Hiche kahin sei louna chu, mun tina hiche chang a hin, ucha ijat nahi uvem kiti ji, gup kahiu ve kati ji. Atile gup lai ijat na nahi em ati ji tin le, aneo pen kahi kati ji tin le. Ole, nung nasah ding chu la, kei kiti khum jin na. Kei chu kalunghang jin na. Mi naopa hi vanga nopsah ding ti chu kei chu kana pom pet lou in. Hijongle tuni nikho hin, tuni nikho ahile ahile, kei mi naopa kahi vang kavangpha in. Nop kasah in, ka u te gentheina, ka nu ka pa gentheina jouse hi, kei nopsahna ahi ti chu hin. Chuchan hin sei nge, kakipah e. Ikipapi jouse nau hi ta, neiya nung ta kasei chu. Tuna ho jouse hi, ikipapi jouse nei di, nung jouse chu kipa thu kahin bol e. Emmanuel Pathen insunga eiumpi nau tuni hin theilou lou. Akipah te, agei jo jo e. Kamit asanin jong tunin nahethem uvin lang, ajeh chu katan dinga lom lou. Ka insunga hin India dinga service a alen pen, aneo pen pen, peon, alen pen UPS hung kang e chun, ka Jesu lou kei jong ka kipah na he. Tunin kasei nom tampi um in. Phat sot thim tahin, asot pat langa kan sei ding in tin. Yen mi keiho dinga sumil thei lou pen. Jahun le, Jamsei hin lai in, JNV hi Jammang le, Delhi bang kana school hi. Kata le hi, JNV school a hi. Sum kanei lou vanga government hin chop hi. Government a pai. Lekha sim nom ho dingin government in tampi koi koi ti tuna kasei nom hi. Tuna ka pon sei jo kei in, Bo ta hin bo a, ta te hin bo ba khat tuna ni ti le. Doctor ta ya engineer ta UPS ta bol. Mi ti tu. Lekha phatah sim nom to kisopi ding kan ni. Keiya chu, scholarship bol ni tampi um in. Kei tabang a mi vai bol. Chate, sum kanei poi tia lekha simsa lou ding ti chu kasei nom e. Lolhinna la hin, kitahsan tu val ngai. Ken kachate katahsan in, kachaten kei tahsan in, kakipana tah kachu. Kakingol tahsan ti ji val tu ngai. UPS a hi lolhinna kinei ti hi, Pathen mina kasei ni. Lekha kasim ho dan chu, class 6 a kan kijo hi. Class 6 jong hi mi thu kaya pass kei, kom dan chu. Hiche a hi LM Haokip, kapa loi ho hin, loi nai ni han hin. Asop khat a sei dinga chu hi peon a katou a, bel hung kiti ni. Isap pan bel ni a, akilu di. Anu ma ni. Choi, keiho family dinga chu, peon khat mu chu, thil kilom tah ahi. Peon mu jong mu kei. Ahi. Hichea Pathen in ahilou le, tunia UPS kahin gel lou na pa kasei nom e. Sei ko hi, Pu T L ho hin, IFS te bai tun principal a, pension tan tu nai kahung ni ti, ama jong sei jong tu. Pol kum ho ban hin, Thangkai jong hi officer, ani sei jong hin tin, ahang sei sei ma hung ni. Chule, hichea kasei nom chu, eimi kiti jong hi, I love you. Tusei boi in, IFS ho hita hi, ken hita hi, lekha nakingol dan chu. Eiho loi tabang hi, ai jong la bang a nakimu talou. Ai va man bel in na kanu na, kathou lou na hin. Anu le apa hi, anu hi, aloi, anu hi, sita hoi, manu hoi. Sita hi missionary ana kiti thu hin, anu le apa lekha simsah thu hin. Hitia mo, hitia lekha sima sima hi le. Ai kimu thei le ken jong kachate vang le. Phatah a lekha simsah, ai set be. Tuna kei, bia ko ma kalu hi, nikhat ni le, kei chate ho vang bia lut dan ti chu. Hitia pa le katilkhouna tah khat. Tuni 2020, tu tunga hi lolhin sa ya to, Emmanuel Pathen ahi. Ti chu hi. Hiche chu chate ho jong nasei tauvin, khat khat a bol ding kati le, kanom pon, apuna. Apuna bol ding kati, tu chung lang hin, kachate hon, mai sese bol kati, athu kala lou hi. Ya, tu bol a kabol hi. Miho ding in jong, hahsa le jong le, kei thu thai, kei oi te, bol te kaya, bol te mai ta kati. Chule, akilen ta kati. Khosunga hi, kholoi kin education kiti in, kartu kibol in, chapang, hung pon ho, kajep di, tia hi, develop kabol a hi, mi dinga hi, rasta kana pan hi. Hiche kachate ho hin, akhoh hi ti kahen tin, tu hai, market mi khangthah lai ta hi, kul hoi, hung lai, em, em, hoi, kito ding ti hi, koi kata hung upload tu tu hoi lai, ta hi, Jing, tuai, mal, ipa khom ya sa ini la dong tapu ini. Kaya ye, tu na ye, tu ka ye, tu na tu na la ngai tai. Akilang dang ko. Joy. Nachate chunga nagentheina lhon, namitlhi lhon, lonna lhon, chule lunggim tah a, jana na imut lona lhon jouse chunga, tunin nakipa nau kahin thum uve, Pathen in damna napeh jing hen. Ti chu, ama lekha ahin. Tuletua NTPC a senior manager a toh hin, ajinu, kepi hung ding ta te sa te, chulanga ding hi ama. Ama hin graduation, engineering background a pat ahin, 12 standard to 10 standard hi percentage sangtah ama pat lai a 72 Manipur board a ana mu jouvin. Ahile ama hin scholarship khat, Indian Oil Education Scholarship 2005 to 9 kah in ana mu in, hiche chun alekha sim hichan a pat ana kithopi in, ahoulimna jong ana jao in, proficiency, ama hi class 1 topper ahi jing jin, proficiency dang dang ana mu in, contribution tampi anei in, ahi chu a, tunia asei thei chu, founding chairman Kuki Worship Service, Kokrajhar ahin, Vote Magazine, lai, thanga le kithang le tulai a, nitin Lhagao An kiti devotional book hi founding editor member jong ahi e. Hiche chu chomlam cha ama profile a sei ding tin, tha ka pe tau te. Jingkah pha, Upa Hongmin, tunin Upa Ingailu a hung kikhom. Lai houin sunga um ho ahin, kolama um ho hijongle, nei ngailutna jeh uva hung nei hi kahet jeh in, keiho insung mite thakhel in kipa thu kahin sei ahi. Kei hi kamin Thanggoulen Haokip kahin, Pa Jangkhomang chapa ani channa kahi. Kei hi tua hi Farakka, West Bengal a katoh ahi. B.Tech Mechanical Engineering a kahin chai ahin, B.Tech kachai kum hi kum 10 jong aval tai. Na katoh jong hi kum 10 aval tai. Kapa hin kum 10 jou a eiluppi ahi. Sei ding jong hi masanga chu tamtah kagollha ahi. Tua hi kamang hel gam ahitai. Ipi hile, ahin kathah gel kit le, tuni hin kanao Chinghoi hin UPSC mu hile, eiloppi lou maithei nalai. Hijeh hin, chanu, hilou le, kei dinga kanao Chinghoi chunga kipa thu kahin sei ahi. Seidoh nom ahilou ahile, sei dinga lou tampi kanei. Hijongle, tuna kahin sei lou, kahin sei jou lou ding ahin. Tuni nikho hi lolhin kipana maicham ahi jeh in, Pathen mapui kachanna point thum kasei nom ahi. Akhatna a chun, hijoa kou in ahin sei, bol 12 kahin chai tan, IIT a kai nom, engineering sim nom kahi jeh in, kapa koma, He pa, IIT a kakai nom in, coaching neilasah in, katin ahi. Hijoa kou in ahin sei, keiho pacha thum chu maicham kasem uva katong khom u ahin, kapan, hijoa kou in asei ma bangin, nangin coaching nalah nom ahile, sum kanei jouse hi nanga ahin, nalah thei ahi. Ahin nou in lekha kasim nom kit e, ati ahile hin, ama jong phat napeh thei ahi, nang thu hi atin. Kapa sei hi jeh chun kanel pon, hichun engineering a thanom hijongle, BSc Physics Shillong a kache in, Saint Stephen a kana kai in ahi. Lhani, hitia chu Physics kana la in ahile, Pathen jong hin kana thanopna ho eihetpi in, masang laiya engineering simna AI Thikudi kiti kana peh chu kahung lou ahin. Hichea kona chu Shillong a kona kahung kile a, Gujarat a engineering sima kache ahi. Hichu Pathen mapuina khatna ahin. Anina a chu, genthei hahsa ten kahi jeh in, kanu le pa gentheina hi kana he. Hijeh in kanu koma nikhat hi, He nu, lekha sima kache le, engineering sima kache teng, lekha jong kasim ding, na jong katoh ding ahin, nasuboi ponge, ti kana sei ahi. Ahin, Gujarat kache in, engineering sim toh natoh kiti chu impossible vang ahi, kone vang not possible ahi. Thil hahsa tah ahi, kajou poi. Chuphat chun, Hitia hi lunggel ho kana seisa khat kalungthim a ana um jing in. Ahile hin, nikhat hi ka hostel ka umna sunga hin, kot kahung kikiu in. Kei jong kot kahong in, ipi hintem tia kavet le, postman khat pa hin envelope ahin choi a eipeh in. Kei jong chu envelope chu kalai in, kakhen kavet ahile, tua upa nga min ahin sei. Indian Oil Educational Scholarship kiti hin, selected ahi ti envelope hi ahung kipeh. Hiche ni chu tuni chan geiya kamang thei lou ahin, ijeh inem itile, scholarship chu tulai a hi eiho hin sum bei dan a ihet lou ahin. Hiche le scholarship kamu chu lhakhat na 1500 ahin, lha gup don seh le eipeh u ahin. Hiche sum jeh a kona chu lhani lhathum hi kanu le kapa suboi lou hela lekha kahin sim thei u ahin. Chujongle kache ding kona kapa in, ijeh a kon kanu in ahin sei. Emmanuel Pathen in nalhonpi hen ti in aseipeh chu. Hiche pa chu lungdon nai kahe in, hiche jeh hin Pathen kathangvah in, jongle Emmanuel kapoina hina, poina kasei nom chu ahi. Athumna hin, engineering kahin chai kit tan, kapa ka phone kit in. Kapa, pasal khat kihi a, nang la UPSC nadei mama jing in, IAS toh nadei mama jing in. Khatvei beh IAS, UPSC hi coaching neilahsah in lang, neipehsah in kana ti. Hiche ni ko chun kapa asei in, Lole, nangin lekha nasim a engineering nachai a kham nabol lou le, nanaote hi hoiya lekha sim ding ham ahin ti. Ani vei chan na hitan kapa koma kati. Ahin, ani vei chan na jong kapa in, hiche nabol ding ahi ati. Ken jong kani po in, ani po hin kapa, kachuti ahile, kei engineering kasim final year ahin, kachuti ahile kham bol tange kati in. Final year sung seh chun Delhi, Mumbai, tua kham kana hol in. Ka engineering sim sung chun Essar company kiti hin recruitment ana bol uvin, ahijongle 2009 recession jeh chun 50% pay cut ana bol jeh chun kham kana hol panin. Hiti chun ISRO, Indian Space Research Organization, EIL, Engineer India Limited, ahilou le katohna National Thermal Power Corporation Limited. Hiche chung hin kham kahin mu in, kham kahin mu jou chun kapa koma kasei. Tun vang naote ho chom thei tange ti kana sei ahi. Kagel a hile, keima lunggel, keima ngaitona chu chom in kakoi doh in, kapa thusei kana jui in, Emmanuel Pathen in nalhonpi nange ti ho kalung sunga kakoi jing ahile, tuni nikho a, aman alop, ahilou tunia ilop NTPC hi, hiche hi hung pengdoh ahi ti chu chomlam tah a kahin sei hitin. Achaina dingin chang thum hin sei ding katin. Akhatna a, Pathen hin mihem hi phattheiboh tange tia ahile hin, akhut hi apel to thei ahi ti hi tuni kon kamu in, kapa fourth grade ahin, forest a peon ahin, bel ani ba mau chi jia sir sir tia ahin, IFS ho, DFO ho natong ahin. Ahin Pathen in phattheiboh teng le hin, akhut apel to a, naginchat lou lampi a Pathen in phattheiboh thei ahi ti hi, tunia nikho a khatna kasei nom ahi. Anina a, Pathen in phattheiboh teng le hin, koi nahi, ipi nahi, hoiya kon nahi, avet lou ahi. Pathen in aboh ding teng le hin, nangma chu Pathen in aboh jing ahi ti hi, kapa kona kamuto ahin. Achaina a, tup kicheh nei a, kitah tah, integrity. Nangma le nangma na lekha sim lai nakitah a, nanu le napa thusei natahsan a, nathilbol nalai nakitah ahile, kitahna hinkho nei puma lekha sim a, tup neitah a sim ahile, lolhinna kimu ahi ti chu achaina kahin sei hin tin, kahung emotional kha in, nei ngaidam uvin lang, hia kona kipa thu hin, ahilou ahile, kahinkho chu chungchang a kahin seina hichan hin tin, kanu le kapa chunga kipa thu kahin sei kit e. Bye. Bang na ho loupi e. Engineering simna dia sum hol a na vah lhon, neh ding umlou jeh a anchang na hol lhon, dukan a bat na peh jou lou jeh a mahajon hon in a ahung suh u, admission na ding umlou jeh a voh le kel na vah lhon, sugin thei lou a na genthei na lhon thusim tampi tunin ka geldoh e. Hepa, Emmanuel Pathen in na umpi hen tia nei vailhahna tuni chan in ka chang in ka kipah e. Henu, ka lekha sim lai a jankim hihen, jingkah matah hihen, na kitho a neh ding don ding nei bolpeh jeh in ka kipah e. Nu le pa nangni ka nei kha hi vangpha ka kisan, ka chan dia lom lou lolhinna ka mu hi nangni jeh ahin Pathen ka thangvah e. Chuchu ahin, chuchu ahin, ama ahung kigong jing lai in, ama hi Doctor of Medicine in General Medicine, MD, Medicine Specialist, CTO, Maulana Azad Medical College a achai ahin, 12 standard hi CBSE noiya, JNV a 86 percentage in achai in, class 10 hi 79 percent in achai e. Proficiency tua pat a, adang se hi, Google jong hi. A class of topper ahi jing u. Scholarship, Indian Oil Education Scholarship jong hi 2009 a pat 13 chan chu ana dong in ahi. Adang atoh akham ho le experience ho chu ama houlim a pat ngai diu ahi tan tin. Ama in nikum chun tukum na, kumpi nei chu. Aji na nei in, asal na nei in. Kum amo ka kai. Lungset chan na ko, chan na ko na ko, ding e, ama loi pa e. Doctor Tingyo pa ko. Ka chate ho, lekha sim phat phat uvin. Na lekha sim na diu ahi pou le, ka tokah a jong le ka kikhui ding, nangho a dinga, na lekha sim na diu a ka chop ahi. Hiche kamcheng hi class ijat kahi ham kahe pon, class 4, class 5 hi tin. Hiche kamcheng hi ka pan, neocha khat ka pha in na vailhah ahin. Hiche mi a ding ni macha hi jong le ka pan, ei na vailhah kamcheng chun tunia Pathen koma Emmanuel Pathen tia i lop nau maicham, i sim lo nau kamcheng khat in ka he in Pathen ka thangvah ahi. Ajeh chu ipi ham tile, henge sil le chet chu mit ka nei jou pouve, mi jong ka pha jou pouve, ahinla. Lekha langa book choh ding ahilou le, lekha langa lut ding ho, ahi phat phat le chun, ka lung aneo jing poi. Ka lungthim ahin, ka pa in, ka neo a pat na eina khoukhah na kamcheng chun, eina tilkhou jing in, sum le pai, lekha sim ding ahilou le, ka book choh na ding ahi phat na le chun. Ken jong ngam tah in ka pa koma kana sei jin, he pa, hiche vat nei, hiche nei chohpeh o kana ti jin. Ajeh chu ipi ham tile, ka neo lai muchi le mupi, ka pa in. Ama, lekha ka sim phat phat na le, ahilou le, lekha ka lunglut phat phat na le, ka pan ei kithopi ding ahi ti chu kana he in. Tunin ka gel le, hitabang pa ka nei kha jeh in Pathen ka thangvah ahi. Phat hung che in class 12 ka hin chai ahile, i he tauvin ka u te nia kona ka thusim u chu. 50 percent, ahilou le 70 percent hi ahi na insung hahsat dan chu. Ahung hahsat phat hin 12 ka hin chai a, engineering ahi in medical a ding a kigon ka hin ka neo a pat ahi. Medical a kahung kigot vangin exam jouse ka hin pe le engineering ka hin mu. Chulai tah a chun ka pa in, boi insunga mi u nu nahi in sum le pai hahsa behseh uvin. Medical sim le chun kum 5 le keh kum 6 na sim ding. Chusanga chu engineer na chia le kum 4 na sim ding. Kum 4 na chai chai le na nao te na chop thei ding ahi tin eina sei. Chuti chun ka pa sei jeh chun ken jong engineering le hin ka chi, counseling ka ga bol in, counseling Silchar a ka ga chi in. Chulai a chun computer engineering in ka hin mu in. Counseling a chun admission lam ka hin kibol in, ka hung hin le joining bou vat ta. Ka hung kile na hile, ka neo a pat na ka lungtup chu doctor ahi in, ka neo a pat na ka dei chu white coat kia, step ki o ding chu kana dei hi jeh chun ka hung kile a chun ka lung anu mo mo, anu thei mo mo pon ka pa koma maicham ka sem uvin ka sei kit in. He pa, ahina e engineering sim le chun, sim leng ka ma jo mei thei ahinla. Ka neo a pat na ka hin tup khat. Engineer ka chai jong leng, hitabang chu ka ot chat chat jing ding min lab coat ahin kia a, min state ahin kia a, hama le ka ot chat chat jing ding chu ka gel le, ka hi thei mong mong poi kana ti in. Engineer a dinga, ijat ham khat ka kigot vang chun ka pa koma maicham a chun ka dingdoh in ka sei kit le. Chulai tah a chun midang khat hin lam hile, sum ijat senga admission bol ta a, khut ti ta a, tia chu engineering a chu ka sol mei thei hinla. Ka vangphat nau, hiche insunga ka vangphat nau. Ka lungtup khat, alheh jongle, sum ijat lou jongle, ei chepi jing pa ka nei uvin. Ka pa sum ijat lang khat asem um hijongle, akhoh poi, medical na thanom mong mong ahile, tha bol kit tan eiti, hiche kum a chu engineering ka mu phat a chu medical ka bol talou, hin coaching ka la lou. Ahinla, sum hahsa lheh jongle, engineering ka la kit poi, medical a dingin hung kibol hile. Chu chu ka gel in hile, sum hahsa chu ken jong hen lai hinla, muchi eiti chu ka pa hin, chulai tah chu ka pa chu ahahsat behseh jeh chun ka u engineer sim nalai hi jeh chun ama jong agel jeh ahile. Khatvei vei le alung aneo jeh ati chu kihemo ahipon. Leiset in hi ma kihi hinla. Ka nu koma ka sei. Henu ka pa in ka neo a pa in asei chu. Ipi jongle kei vang khoh kasa poi, ka che thotho ding ahi e. Asang khol ke, ka sot ka toka ke, ke jongle ka kikhui ding ati lou. Midang pa hi lungneo ham ka na ti. Api ham, hahsat vang a chu henge ka flight ticket kisan chu. Ka pa loi ho ahilou le insung mi ka nu ka pa loi hon ei kap peh a ka che jin ahinla. Lungneona ka nei pon, hiche chu ipi ham tile neocha khat ka hi a muchi chu. Ka lungthim asutah in, tu hiche lai jong chu engineering chu ka che mei thei ahinla. Hiche muchi chun, o ka dei khat ka lhun na dingin ka pa um nai ti hi ka lungthim a ina koipeh hile. Tunia, hitabang, tunia, mi a dingin henge atamtah um nan jong, kei a dinga vang, ka chan ding sanga chu mu jo ei koi hi. Ka neo lai muchi ei mupeh ka nu le ka pa jal le ka he, nu ma na jal ka thei ka he hi. Ani na class 12 hin chai tai. Medical a ding ka hung kigo nge. Mi gel a chu medical chu sum alut alut alak alak kisem ahi sa uvin. Jong chu ahipoi, hijongle chulang chu sei pon ka tin. Chulai tah chu mi kipapi amu jin. Mi tamtah in kipapi amu jin uvin, kei jong ka kipah in, hinla amaho asei chu ipi ham. Cha pasal ijat nei a, insung lah fourth grade bou nahi in. Ipi dinga numei penpen na chop diu ham. Numei ho in a umsah in lang akhoh jongle, in a medical jong chu RIMS ahilou le, Medipur a simsah in lang. Gamdang a ipi dinga na chop khalkhal diu ham, mi a ding bep ei tiu in la. Hichu ka gel in ahile, ka kom tah a sei jong tamtah um in. Ka pa chun ahile, insung hahsa hi ei, ahung sei ho jong chu, ei ngai ngai sei u ahi in, kei ei vet tau ahipon. Ka pa le ka nu alungset jeh a, agenthei u ahet jeh a sei u ahi, amaho jong ka mosah poi. Ahinla, ka pa in acha khat, athisan a cha khat kahi jeh chun, numei kahi vang in eimu nem chu poi. Numei kahi vang in kachena dinga eikham poi. Tunin kagel in le, insunga hitabang equality, thisan, athisan khat kahi hon a kanu le kapa in chanvo kibang cha eichansah jeh uva le tunia, kei jong Pathen lungset a kadeitah, kamin masanga doctor kijih in, kanaote ni numei ni jong achena hon a, athanopna hon tah ache hon in le, kagel in le hitabang insunga kapeng kha hi Pathen kathangvah in ahi. Kapa thu kasei sei in ahile, kanu hi imacha lou dan in nagel uvin nati. English proverb in asei chu ipi ham tile, behind every success man there is a woman ati. Kanu hi tuni hin amai vah kapa hi, asung langa hi kanu ahi ahi. Tunin kanu hi gel kagel in ahile, kanu tabang hi kasei jing in, kanu tabang hi kei jong kahi nom e kati nom jin. Ajeh chu ipi ham tile lekha kasim uva hi, lekha kasim chet u le hin, iti hijongle, exam tahtah, exam toh hi tahtah, eitopi jiu hi, henge, chihna themna in lekha eihil thei pouve. Ahinla, aman abol thei chu ipi ham tile pung 9 katou jong pung 9 chan tou. Keiho a chu hiti hi pung 9:30 chunglang tou tang chu, kanu in neh thei eisempeh jiu hi. Sum le pai hoi alah ham la kahepoi, hinla neh thei chu, pung 9:30 natou le chu neh thei, naneh ding tina hin jan le. Chujeh a chu thanop, neh thei kichat nau chu lekha pung 9:30 chunglang jong nakisim ji hin. Chutabang a chu, 12 chan katou jong, kanu hi kakoma tou hi. Kei bouseh kahipon, kanaote jouse hin, ka u te jouse. Lekha eihil u hipon hinla, kakoma hi lulhu ji hin. Henu imun kati le mun ji lou hi. Ajeh chu ipi ham tile, lungmun khat eipeh uvin, jan kham kimin tou jongle kanu eitopi nau chu, kalungthim u a lungmun na kanei jin ahile. Hitabang a, minu keiho dinga, ipi ham, atahsa a, achihna themna, leiset chihna themna hi hi jongle. Na, houlim jong. Houlim jong hung cheh cheh in. Tua jong, mipi ho jong ngah hah tah, patience nei tah in, ina tou diuvin, iti mu uvin. Tua hi, aban in pao diu ahin, a profile u chu lekha jong ihom in, abon in sei tapong kating. Veleu chun, iti sei da. Alen a pat a chu, a percentage chu vejong le chun, sang deu, sang deu, aneo lang ahi na. A scholarship, achievement jong chu veleu chun, tam deu, tam deu. Hiti tah chu le, tua hi, a position u jong hi, kati thim chu nong le, atoh mun kati chu, ama ni men ama sang e, ti jong chu hi behseh pon, mi upa Lulun hi, Manipur Police a, asei ta SI in, abana pa engineer in, tua senior manager in NTPC a. Abana medical specialist doctor ahi pin in, abana UPSC tu chunga hin mo ahin, abana te ning aspirant ahi. A u te, a u kho sanga amani len, a u sang ning, iti te nau le, na, iti sa sa. Pathen pha sa le. Hung hing nge ring te ti jong chu, i tao nau le, pi nau le, ai pi le, tu hung nung jo. A u te na sei ta. Ama hin, ai, UPSC exam, ai a kipat a thum ji doh hi, tuni maicham a sem pon de ti. Ti chu sem, sem lou ding chu, ai nei pu maicham sem pa jo pha. Pha na ti, ai na ti na. Ai ti na. Chinghoi, Chinghoi, IIT a graduation a chai hin, CBSE noi class 10 le class 12 a chai in, ama jong, het ma bang scholarship, Doctor Tingmeo sanga mu tan le, ahung lang chun medical jong mu tin. Tu chung hin, Pathen, ama kihambolna jeh, ama themna jeh le Pathen phattheibohna changin, All India Rank UPSC Civil Service Exam a chun 673 na ahungin, ama pha hom ho lou te a, hin mang dingin ama pe te. Amasapen in, tua, jouse na bol chu kei jong kipa kasei. Jan hi ka kimu chun ka u te ho hin. Kum khat kasei gel ding suhbei ham kati le, sei le. Ni chu la sa ta kan sei uvin na. Atam chu chu man sei tauvin. Tu chun kei a ka jao chu hile insung hahsatna ahilou le. Very emotional lam hin tin. Ken chu ka het lou ka in, ka mit ken bong. Ken kan sei ding hile, hiche lam chu hi bong. Ajeh chu ka vangpha in, aneo lam in ka pang kha in. Agenthei jing jing amo jing a kithuh chai. Aman athuh chai ma, anusa jing jing kei a koma nui lam jing kei. Hiche a chu insung hahsatna chu ka het nai. Neo lai chu ahile, ana kineo vang chun kon kihet na lai chu kihe. Hijong le amaho chu chan mong mong vang chu kithuh poi na. Amasapen in, kipa thu neo khat kasei nom in. First of all, I would like to thank Saint Mary principal or teaching staff, if any of you came here. I would like to request you to stand up, please. Thank you, sister. I did my high school till sixth standard in Saint Mary High School, Tuiphum. Not only me, my whole family, from my eldest brother to youngest brother, all of us studies in Saint Mary High School. Next, if any of my teaching staff of JMV Churachandpur is there, lou ni na. Hiche chu teacher ho um jeh a chu kipa thu ka ga sei nom ahi. Chua, ka sei dan chu sei nom ahi. Hahsa jouse jong mo na chu ahitai. Kei hi class 12 kan chai a hile, 12 kan chai a hi ka upa second na pa hin a tu exam chu ahahsa ka thoh poi kati. Neo khat educational background hi ka ga sei nom ahi. Class 6 chan chu hile Saint Mary High School, Tuibung a kana chai ahitan. 6 a hi JMV Tuinom Churachandpur a hi kana lut in. Class 6 ka chai, Navodaya ka um lai hin, ka classmate ho hi Shillong a ana kai pha khat aum in ahile. Chapang kihi nalai jeh chun, gamchunga kai chun kimo chan. Ken jong ajeh pon louvin kapa koma class 10 kachai, gamchunga nasim chan kati. Kapa koma gamchunga simsah dinga kana sei ahile. Alangkhat jong chu ahile, class 10 result ahung kiphon in, fourth na ahung ahile, class 9 to 10 sungse a topper kahi, fourth ahung kiphon, fourth na kahung jeh a chu kana jahcha chom chom chu himai thei ahi. Alangkhat langa chu ahile, tua chapang kihi nalai jeh chun loi ho gamchunga lekha sim tiu chun, gamchunga lekha sim jouse chu mo thip chu hi dia na kigel in ahile. Class 10 kachai in, kanu kapa koma gamchunga lekha nasimsah in kati. Ka u te ho, kanu kapa toh ana vet in ahi. Mihem khat alungdong jong kha le tin, kam chunga kilai thei tapon tin phai a hi Maria Montessori na. Hilai ko sim dingin kakigong u le, kapa ho toh brochure admission dinga application letter jong kaga che a, kaga lah u ahitai, hiche nia chu kahe. Hijong le chun, hiche nia thu kidang tah khat chu ahile, Maria Montessori a class 11, 12 admission bol dia kache hin, class 10 na percentage jong chu 88.6 hin. Hiche lai dia chun hoi tho. A school a admission bol dia kache in, a principal nu in, ipi jeh a hilai admission hung bol kibol ham tin na. Ken jong kakal nom jeh chun kajou thu kasei in, ka physics teacher pa thi me ka la tin. Ama jong, physics teacher pa thi lou le, nu dia hi bang school hoi a, school dang na kai, school dang kai tan tin hile. Ken kong kin gel ken hile. Chulai chun kanu le kapan anei lou sa sai paisa chu chom chom kina na, chom chom e chu, chapang ni kini ji chom hile, kitai ni tho tho kina. Kahung in kagel ni hile, laiya, principal khan in, ipi jeh a nakai nom ham iti toh, laiya kanu le kapan hahsa tah a paisa kigot hi chu kahet jeh chun, kagel, kagel na chaina chun, ken a kho kho e, JNV tu nung chi ta katin kanung chi ahin na. Hiche a hi, hiche phat lai tah class 9 kasim a hin, ka inkote jouse hin UPSC, ka upa ti, ka pa ti UPSC aneo a, ana tei suh thei uvin. Kei hi kaneo a chu, Saint Mary kai lai chu, DC office a ana kijot pai jeh chu. DC adang kana hepon, koi ni sei ti ham lang kahepon. District sunga thunei pen ni ti ho se kasei ti ho. Hijeh chun neo lai chu thunei pen ni chun kithanom. Hijeh chun hiche chu high school kahin sim in kamang hih kit tai, hiche film chu. Class 9 kahi hin tua Sungil a U Changphulun in tin ama khun engineering idea ahin nei ahi. Kei jong hiche a khun chun engineering kathanom in. Hiche lai tah chun UPSC kana gel kit tapon. Engineering kana thanom in. Kei engineering kana thanom, kei chu engineering IT ko ti kana thanom in. Kei nunga chu kapa ho chu UPSC kana vet mei thei na ken kana tha poi. 9 kasim jou hin, engineering kana thop vang chun tua ka u ten asei tan engineering coaching chu sum toh a lut ahi. Kathanop vang chun a coaching kajou ti chu akilou chu kihe mama jing ahi. Hijongle chu ilungthim khat a kiboi khat la chu akinei ahi. Pathen in kasei lona pen chu ahile, kavangpha in Pathen in kamalam hin pu tile academic langa hi kathanopna tu in lampi eigonpi jing jing in. 11 kahi a hi, Dakshina scholarship kiti khat. Gel kagel phat lou. Exam center hi Assam a um jeh a, Assam vet na kana che ahi. Assam vet na kana che a kabol le vangpha pen in pass ahile. Hiche Dakshina scholarship a kona chu, hiche JNV Tuinom a kona JNV Bangalore migration kana che kha. JNV Bangalore chu all over India mi 60 kikhen uvin. JNV Bangalore chu mi 60 chu engineering free ko ti kit. Class 11, 12 toh engineering in kana sim khom a. 12 kachai chai a engineering in kana ma a, tuna class a hung ahi. JNV Tuinom a phone a pan chu la ka kop se na Bangalore kaga lhun a thi mo Bangalore kaga pang kit. Hiche chan a chu, anei chun chun 300 hi jong le 300 in khat. Hiche a chu ama teni jong, hiche hi nikhat ni le hiche tabang a kalon in kon ni le ka phone pe a ka pa thusei ding mong a kan koi hi jeh a chu. Kahin seidoh in kakipah in, Pu Thimpi chunga kakipah in, Pu Govind chunga kakipah in. Neo lou hi la, amahon ana thusau chu, kei amahon neo khat adin thei phat na chu anaoten thu ta hen, ti dan a chu, hiche lam side a chu kasei, ahilou le kavat kapai jouse a eina support man thei hin. Alen pen pa jong chun coaching, alo masa pen hi ka coaching a lut jing na alen pen pa. Ka inkote jouse kakai, ani jouse kakai mang hi jat hi. Alen pen pa jong hi ana toh masa. Ana toh ti ti la chu ken coaching kala hi. Coaching kala chu ma alo masa pen pen chu kei coaching bolna ana lut hi. Hiche chu achung le a kong teni chunga kasei hi. Hiche chu chun class 11, 12 chu Chennai a hin che tan. Kavangpha in, kaneo a kon kei hi keiho lah hi, akhalah hi pen kahi, vangpha chu pen kahi. Thil jong kaha, try, chu opportunities aneo lang kihi jeh chun ahile, neo khat idei dei a, ibol mun bol theina opportunities ahi kini ahile. Bangalore a kache in, chujou a Chennai kache in, akikah a Gujarat ho hilai lam kana che in. Kapa in, hilai a kapa min kaga phah mun na chu ahile. Ka u te ho chu abon in asei tan, kapa in chan a education langa eina kou kou chu, education a ngailut chun asei tan, hijong le. Kapa in, numei kahi vang, khatvei cha numei pasal ding khan poi. Khatvei hi internship ko, Chennai ko lai hin internship dingin Gujarat che kahi. Train kitou kha nai le, numei cha train tou te kahi. Midang khat hile chun, iti dan a, kicha lou dia, changa train che hi Gujarat na, he kha lou, ni he kha lou, ma um lou di, ti ho veng sei mei thei hin. Hinjong la kapa chun ni, iti dan a, nang pen pen officer ding a kinei a, ti ho chun lung ni vang ti le. Ipa khat kam changa ti ho chun pudoh chu kei a lung ni, lung na lim ni chung jing in na. Tia chu ama hin, ka lung neo be hijong la chun, tahsa na nei ta a, ilunglet sah ji in ahile, hiche chu athah beh a kaga seidoh nom ahi. 12, graduation kan sim kit tan, graduation sim chu le kei chu, kahe pha pon UPSC jong nop tah ka enjoy hi. Tua hi kalung jah jah le hin, ka lolhin jong hin, kapa jong hin IIT chu UPSC sim thei ding a in sim sah tan in achi toh in. Amaho jong alunggel a chu agel in kin, kei chu le graduation sim chu first year, second year, third year chu nop tah graduation kasim hin, adang vang kaha gel pon. Final year a hi, graduation kichai ding phat na chu, alou thei lou kigel a, ngai ding phat na chu, either private a natoh, ahilou le chun government a, ineo a, aneo khat na um kha, UPSC chu kigel a nang kile. Hichea final year a chu, private sang chu UPSC inkote jong dei na, ei jong ineo a, ilungthim a nom khat kha, nom sa khat tia, anom sa ijeh a chu final year a chu, hiche UPSC tia chu hung kigel ahi. UPSC hung kigel lai in, Delhi in kahung phei. Delhi kakihou kal hi tua hi akum nga, kum fifth attempt ahi, hijong la kum asim sa kum gup lam ahitai. Kakihou til chun kum khat kum ni a jih doh dia kakihou hi train kum vai a. Kan jih u le hin kajih toh mong mong lou ahi. Kapa nang hin inga, kapa koma katon in, tu chung maicham sem ding kona chu. Kapa, jih tha kit in tin, asang le hung pha le jih, maicham sem talou tham kati le. Nu, napan jong in anga nga bou hitan ti le. Hichea chu, Delhi 2015 in kahung UPSC, seima bang UPSC kihou bang chun guidance imacha bou anom lou ahi jeh chun. Class 12 academic life hi vet le chun ka graduation sim chan chu ni a smooth lou in, smooth in ajeh chu Navodaya kana kai in, Navodaya pan in Dakshana scholarship kamu. Dakshana scholarship a kon chun IIT Madras kana kai in. Hijong la ka UPSC jong hi vet le hin pass a fail a tam jo na. Last a chu fail a ka thip di di ahi tai. Pass, 2015 hin kana kimu pan in. 15, 16 a exam kape. UPSC ISTS thum um ahin, prelim, mains, interview um ahin. 16 a hin prelim ka fail in, 17 a ka fail kit in. 17 ka fail jou hin, 18 hin prelim ka pass in, mains hin ka fail kit in. Akum kit ka pe na hile, prelim ka pass, mains ka pass in, interview ka fail kit in. A stage jouse a hi fail kasa kahi. Experience jong kaho ahi. Ipi stage a fail, feeling hi dong dong kona kahet dan a um to. Ahi, ala chana kagel a Pathen hin, ba nei cha stage jouse hi na chukha teitei ngai hi, hi ti ngap ham kati ji. Prelim a ka fail, mains a ka fail, nikum interview kisan a ka fail kit. Tu chunga ana ka pass doh vang hin, abul lang ahi kit lou thotho in. Hijong le chun, ol ol a chu, ajeh chu ka agel in ahile. Tua kapa ho family background ho toh ahile chun, hiche chan hung chu, lopi mama jing in. Ningkum lah ho, akimu jou lou, UPSC a kifail kit chung ho chung khat vei vei phat le chun, lungneona chu jin, ei a ding lou dan, ei lou chun. Khat vei vei le hin, kibung khel hitai, ei generation, chate generation kibung sa, kibung chat te hi, ana ti jin na khat vei vei phat le. Hijong le chun, tu chunga kamu thei le vang le chun, eima chun, ei kiham bol phat le vang chun, ning ti, ti chu, tha pi a kamu to in. Lekha hi, lekha sim hi ahile, kana lunglut tho in, kana lunglut in jeh jong chu, atam in khat chu ahile, mi thase kahi. Ka thase jeh a hi na katoh kap lou jeh a lekha kana sim ji. Ajeh chu ka inkote na hi, insung natoh na thase, abana, mun chu na natoh ka thase mo mo. Nikum ka fail chun ka gel hi le, UPSC ki fail ta kan kiji toh ta lou na la kitong na lou na, upi ka bol mo dem kana ti ji na. Nao thum, nao thum ahin, ama hin. Dominic Sominthang, ama jong hi MA Liberal Studies, Asoka University a chan in, Postgraduate Diploma in Liberal Studies jong Asoka University a ama chan in. Ama hi a OL jouse salpa jong ahi. 12 a jong 94.2 percentage amu in, class 10 a GPA, CBSE 10 out of 10, 100 percent ti jeng pa. Yes. Chuchu, sei bang a chu, aneo bang hi mo chu che, chu che dan. Aya chu, a ranking mo jong UPSC aspirant ahi na chu, a u thim hai ranking sa, a sa da ma sa ni mo, ni ki dia mo. Chang khat chang ni sei ni. Kipa um e, conductor pu. Lekha kichoi ho chu ni mu diu hin, ahilou le banner a jong ni mu diu hin. Na, kei master in jou kahi in, tu khang a master lou ni kiti jong chu, kiphat lam um thim tai na. Ajeh chu kha mu kahi nai poi. Chi kahin sei lou na chu, mun tina i chi cheng a hin, ucha ijat ni um e kiti jin, gup kahi uve kati jin. Ati le gup lai ijat na ni ham ati ji ti le, aneo pen kahi kati ji ti na le. Ole, nung nasah di chu la, ei kiti khu jin na. Kei chu ka lungmang ji in na. Mi naopa hi vang a nopsah di ti chu kei chu kana pom kep lou hin. Kei jong le tuni kho in, tuni nikho hi la nai le, kei mi naopa kahi vang ka vangpha in. Nop kasa in, ka u te genthei na, ka nu ka pa genthei jouse hi, kei nopsah na hi, ti chu hin. Chuti in sei nge ka kipe. Amaho chan a thusei athem pen. Hiti chu abana houlim ding ho chu, ana copy cheh diu hintin. Hiti le, tuni, chintin loupi tah, hin sema, u le nao, sa le ham, hin le pom jat hin kou khom, ba ham jat man. Tunia kisei lou le, ta kisei lou le. Lolhinna maicham. Tunia ho jouse. Congratulation card akibol poi. I kipapi jouse na u hi ta. Media nung ta kisei chu. Tuna ho jouse hi. I kipapi jouse nei hi, ho jouse chu akipa thu kan phong le. Emmanuel Pathen, insunga in umpi nau tuni hin, sei lou lou. Akipah te, akiso lou e. Kamit asan in, jong tunin ahethem in lang, ayin katan ding alom lou. Ka insung a hin, India dinga service la alen pen, chun aneo pen pen, peon, alen pen UPS hung tang e chun, ka liasu lou kei lou ka kipah na he. Tunin kasei nom tampi um in. Phat asot thim tan, asot kal langa kan sei ding hin tin. Jen mi jo dinga sumil thei lou khat. Nau le, jam sei lai in, jen mi jam nau nem le bang kan su ni. Ka chate jouse jen mi su lai ni. Sum kanei lou vanga government in chop ni. Government phai. Lekha sim nom ho dingin government tampi hoi pi ti tuna kasei nom ni. Tuna ti koran sei so kei, go ta hin go a, chate hin go kha khat tuna pi ti le. Doctor le ya engineering ya UPS a bolam. Pi ti chu. Lekha pata sim nom ka ti so pi ding kan ni. Kei a chu, scholarship bol ni tampi a ko in. Kei ti banga mi vai kon. Chate ya. Sum kanei poi tia lekha simsa lou ni ti chu kan sei nom ni. Lolhinna dinga hin kitahsan tu ma ngai. Ken ka chate ka tahsan in, ka chaten kei kitahsan in, ka kipana tah ka chu. Ka kingol tahsan ti ki ma tu ngai. UPS a lolhinna kinei ti jong hi, Pathen mina kan sei ni. Lekha ka sim mo nan chu. Class 6 a kan kijou ahi. Class 6 jong hi mi koi a pass kei. Hitia hi LM Haokip ka pa loi loi. Yona hi han hi. A short cut a sei dinga hi Yona ka tu a bel hung hi ni. I sap pan bel in le a kilu hi. Anu ma ni. Keiho family dinga chu, peon khat mu chu, thil kilap tah ahi. Peon mu lou lou ding ahi. Ahi. Hichu a Pathen in ahilou le, tunia UPS kahin gel lou na pa kasei lou ni. Sei ko hi, tute jong hi, IFS te ko chu principal a. Pension chan tuna hi kahung nei Ami sei lou hin tin, ahang sese vang hung e. Chule, hichu a kasei nom chu, eimi kiti jong hi, idea thei ham. Pu Seiboi in IFS hung tia hi, ken tia hi, lekha na kingol dan dan chu. Eiho loi tabang hi, ai jong la ding dan ti dan. Ai va man be le na ka nu na, ka thoulim ahin. Anu le apa hi, anu hi, aloi, anu hi, Sita hoi hi, Mang hoi hi. Sita hi missionary ana kisei thu hin, anu le apan lekha simsah thu hin le. Hitia hi, o, hitia lekha sima sima hi le. Ai kimu thei le ken jong ka tate vang hi. Phatah a lekha simsah a, ai khat beh. Tunia kei, bel ka lut hi, nikhat ni le, kei chate ho vang bel lut dan ti chu. Hitia pat le ka tilkhou na ta ka. Tuni 2020, tutung a hin lolhin sa a chu, Emmanuel Pathen ahi, ti chu ahi. Hiche chu ta chu ahi, lou sei tauvin, khat khat a bol ding kati le, ka lung pun, apuna bol ding kati, tuchung jong hin, ka chate hon, kihoi sese bol u kati hin, athu ka la lou hi, keiya tabona ka bol ahi. Mi ho ding in jong, hahsa lheh jongle, kei thu thu ahi, kihoi te, bol te keiya ka bol hi, na mai ka kati. Tua hin ka chate ho hi, ahin dan tom cheh um in. Atamjo hi ka thusim hi vang ta jeng sei tapong kati. Hi vang lou chan khat kan sei kati. Thangminlun hi mi upa hi, apeng masa kei hi chun, khel in abat in kan bol in ahi. Thanggoulen hi, hichu vang lou khat. Aneo a pat ma pil thim in. Lekha simin bol jong pen, koi le maya khat mi, Goulen, lekha simin le, bol le te le le ko mi. Koi le na yau le, dita ka to ni, na pan ni ke jong le. Lekha simin le patan si, ka ti le, ka ti ngai ko to. Chuan lam ko. Koi le na ni ko ni. Chuan hostel ka pang ni ko ni. Ka loi wa ko ni si. Ama ne wa ka ni khala si thoi. Tu te ke na phal su so ke. Sei ngai ni na ma na chun. Bol lo ke hi in pe le ni. Chule koi le da ne ka pa ta ni. Tunia ni ko si ko min. Tin ya ve. Aneo a pat, ama hi. Tua jong ho nem lou, na tol hi ma ho nem lou, ko the tua jong hi tina ti. Khat na jong ho la ti hi ne. Agel gel ni, matum hi, amatum pe ni. Medical line a, ati tum lou in ma, mi la ka. La ti kan bi sei lou la, lou kan ti lou. Khat chu hoi, mi kilang ta. Aneo a jong, goila hi, TV, apha, ta mo, ona mo. Class 4 pa ya, lekha lo ko, lekha sim lo ya ko, ta. Ahile, ama le sei lo, ye, nang ta, ta sei lo. Class 6 a, pa ya mi hin hostel a, ka ti hon. Kin ka pang ngol, ti dan a, ti tai ka sama, kin ti hon. Ti tu a na so ko, ni hin hon. Aman ko chun, in hon. Ti pa wa ka ti ta, sang ta na, le ha ti ma, nurse, nurse ko ti ni si le. Nurse ni le, hom ta ko ta ni ko ti. Iti na chu sei chu, i le hi tin a pa kai. Lekha hi, na sa sum thei, kala si thei, UPS a sim thei hi tu na ya lo ni. Sa hi na ma ko ni pa ko ko nge. Chule, a kidan ta ka ni. Khosung a hi, kho a hi, education kiti hi, curfew kibol in, chapang, ang kon ho, ka hi, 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 club ka bol a hi, mi dinga hi, na staff ka na ka ni. Hiti ka tate ho hin, a kho hi, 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 market mi, khang tha lai ta hi, gun ho, gun lai, gun ho, hi, to ding ti hi, koi ma ta ho, ho, to, to, na hi. Ta hi, King, king, ma, ipa kho bia cha hi ni la kum ta ko. Ina ye, ina ye, anu ke ni, ina ko na ni la ke na. Ama ko bia ka ta ko no le. Akilang ko ma ko. Chule, ama hi, UPS jong ka neo a ka pai kan hi, bi jong, IB jong, hello kan ai kan hi, chun, a kithei thei in, Thanggoulen jong in ten, kan thei in, a kithei thei in, ama hi. IIT a kisona, UPS na bol in, chu wala, ol kai ka, ka bol in. Kei a jong ka wai pa ya, bu, ai la in. IIT a ka son. Tua hin, nila ka khat mai ka min, ka loi khat in ka sei. Khat tua hi IIT a ka son ma mai UPSC in. IIT ma IIT kai ka khat ta mo in. Tua ka ngai tu la ma hin le. Sei lou la khat ka sei hin nai ma ma. Ka lungthim a mi a ka sei lou khat ka sei lou hi. Hiche chu tuna le le la ma. Hiche nu ya tu ka pa la ka sei. Market hi, injon jong khat sei in, injon jong khat hi, hoisa hin thu thu in din. Ama hi, ati ta tu la sa thanu, hou thanu, ke oi hou ta ta hou ni, ama hi, hi ke thanu, ke tu hou ni ka ni. Ke to ka ni, ania wa hi, Min, a u te ho. Exam pass kibol ama ka lou khalou. Nasa, isu. Ahivanga, lekha thim lou. A u te ho, pung khat, asim chom man pung ni sim. Ahile, a u te a ka nin te bol lekha helou chun. MA kai lou te, chule Delhi a, College hoi pen, Saint Stephen hung tuni. Delhi a, lekha ha pen, economic review a hung tuni. Pathen in thil got dan in, kidang tah, Margaret in, atang ding lou lekha. Ama hi thu jong khat sei lou. Ama maicham a mi jong koi mo thei lou. Ama maicham a mi khat koi mo le, nu hang le. Hetobang khat. Tua lou hin la, mi hi koi. Lou min maicham a chu, Tua mo ka sei sei le, ka pa tu na tu, ti ta lei te. Ama ni sei sei tu ni, ti te, te ni. Ala neo lai hin, ken ne ra ka proficiency prize ni anu ni. Kum khat ni, anu lo prize ni, hung ka ni. Kiti ka proficiency mi na kila tai. Ati, aka ni ne, jong ni, ama in, reng la, Khat le ama in ala lou le, ya, puisan hilou dan a ti ngaito le, ti pe in la, in jo an sei ta min, class 10 a 10 grade mo nan, 12 a, 94 mo a, tua, India sunga, a kisei chang, Ashoka University a MA an sei, ka ngaito le. Pathen phatna ho, amaho hindan chomcha ni na pao kasei. Tuni hin ni neo le tun hoi ni sa mi diu hi. Mi atam tin, Oya ma, ahilou le, na ha kisei mi ti nahi. Tuna hi kasei lou ni. Kei hi ko la la na ka hai ka khu hi. Ahile bol kan pe wa ke, ke le bol kan pe na wa hi. Be ho le forest ki pe na wa hi. Kala bol pe na hi. Ai, chulai tai su kha wa ka ha ki. Tai ka bol na lo te la ki lo ke. Kile, Hoilai in, Dilip a, en kan ko mi nei le. Hiche, mi khat le ki ho, ma jing la hung la, wa na ki la la ke, ka ho ni le. Hichu wa, Dilip ho sun. Ke no la, hatu bei pa ko ho ke ne. Hicha hi, ka tu hi mi ko lo mo ni. Lungset a chu Dilip ni la ya mi, en kan ka bia mi ho ne le na. Chule ka ko na ko mo na. A ko he ni ka ko pa ni ka le. Tam se ya ko. Ku na ni ko ni ka ni. Ka ko ya. Na ya la ka lo thei lo a ko ni na ni. Ima jong sei lo thei nei pon ka tin phat jong asot chim tan. I bochan khat pe ding te to jong na sut kei kei kilom. Te, Bible in thilpeh toh jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Tunia ka tute ho, lolhinna kipa maicham kibolna hi hoiya hung kon ham tile, amasapen a chu chunga kon ahi, abana a amangte nupa kon ahi. Hichun kipa umin, ka pute ho hi, mun chom chom a cheng kahi in, ka kihetnau a gam la behseh, a gam la thim in, ka kihetnau hi dan in chakhat chu ahi. Churachandpur a kei Churachandpur officer kahi lai a, Mamang te, um chon um mo. Ima jong kana kithopi jou poi. Ahi na mo ni kihe na ni. Ka kithopi jou na sa chu amani jong. Hiche chu ka boi ta chu jong sei ka boi. Tuna hi ka ta ka sei. Hung sei lou le ka pan na lai le. Ka bol kei chun chu school a admission ka nam chu ka na bol. Chu chu hi mai tin. Kipa umin, Pakai min kiti hi chihna chu ahin, chule hilou a kona jangdoh kiti hi, thil hetchan chu theina ahi. Jong Bible chang hin, ka tute hin, Pakai min hi uva, anu le apa thu ngai uva, anu ahi. Eiho jouse maiya, tou thei ahi ti chu ka phongdoh kit in ahi. Aban kit na, amasatah in ama a cholngah ahung sah in. Chuteng le ichan siam chu kipe ve diu ahi. Tua hi, ama a cholngah a chu ka pute hi, mama te nupa hin, ana bol lou na, alo kham kham a, ana bol lou le, tunia hin, ichan si, achate le, Pathen in ape tai. Ke, Chennai KSO a, kana thupi pe lou. KSO mo ko head show ko, mun tin ahi. KSO mo ko ho hi amin nei nei na mang ni. Chennai a strict tah a, KSO lamkai kiti function strict tah a control kana bol ni. Seba chu, learn, unite, serve kiti chu. Lekha sim a na hung ahile, lekha sim nei nei lou. Complete education ahi ngai. Akhatna, number one, education, anina, social, na lam mite, iti na kithopi ding, social service na bol ding. Chule athumna, i kilungkhat diu, hiche chu, tuni hi, i sopinu in, hiche chu, fulfill soh kei tan, tuni imakho a, ahung din, kahung din khom thei in, mipi ho jouse chunga ka kipah in, adeh in, anu le apa chunga jong kipa thu kahin sei in, hiche thu kaja hin, kei jong, Chennai kum 20 val kaum in, September tarik 15 chu kahung pan doh ahi. Kaja ja hin, kahung jel in, ka inu, kahepon, kahin hol in. Kanu jah chu hitin kasei. Chinghoi te in a kache ding ahi, einu kahepon, kahol ding ahi. Athusim u hi kana ja ja jing in, achate, lekha sim lama, apuihoi dan, ama, apa le anu, phat dan thu hi, mun tina kaja in. Itobang mi mong mong ham, alim le kave ni, ama jong kave na, kei koma report kape de. Chan dia chu kahung hol a, kahung mudoh ahin. Bonchau in sun pha. Asei le te, bonchau in sun pha. Pakai phai. Phat jouse. Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Anina hin, tuni nikhoa kin gonna hung lhakhom adia, Pathen lhachan a katohkhompi, ho lamkai ho hin, chuteng le sahna, pi le pu, u le nao, chuteng le civil society a le chom chom a lamkai hung ho jouse le, mipi ahung kikhom ho jouse, kangailutnau le kajanau salam kahin bol in ahi. Tuni kin gonna, insung miten, kin thempu a hin koi jeh uvin jong, achung uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni kin gonna, Emmanuel Maicham tia insung miten ahin minsah lounau, kin ajeh ahin bol lounau jong, insung mi nau konin hin ngaina tauvin, kei hin tampi seipong kate. Bible chang mun khat mun ni simin kate. Chujou teng le, insung mite ho, abonchauvin, amalanga hin hung dingdoh uvin tin. Pathen koma, Pathen in phattheiboh in, ilungthim uva. Insung mite dingin ana tao ute, keima ong dingin hung tao ute. Hingjing vanam ka Pau Pathen, na lungsetna ka chang uvin Pakai. Tunin nisa ka thah neipeuvin, gol le dai suboi thei u jong, jat chom chom um thei jongle, nangin nisa la thah neipeuva, tuni kin gon jong kitup tah a mang thei a neikoi jiuvin, namin ka thangvah uvin ahi. Program kin gon ding ho jouse, lungthim a insunga minu le mipa, ana ngaitu ho jouse jong, O Pakai, Emmanuel Pathen, Jesu Christa nangma in phattheina bohna kona tohmol sang jeh jong namin ka thangvah uvin ahi. Pa Jangkhomang le Nu Nemjatthing, nangin nahin tohkhom a, chapa thum, chanu thum nahin peh a Pakai. A insung u jong nangin phattheina hin bohpeh a, nangma ginga hinkho manga, nangma ngailu a hinkho manga, na phatthei ho Pakai tampi ahin chan ho jeh a jong namin ka thangvah uvin ahi. Ahinkho man tampi he hih u jongle, tunin nangin na umpina le na phattheina ho ka mit le ka mu in, namin ka thangvah uvin ahi. Pa Jangkhomang le Nu Nemjatthing phattheina bohna, Pakai, chapa tahpi Thangminlun nangin vang naboh a, phetpha vanpha nangin hinkho napeh a, tahsa jong a lekha simna jong lolhinga nangin nakoi a, anu pan akinepina sang sanga jong Pakai, oijo poijo a phattheina boh jeh in, tuni hin anu le apa hin nanga phatthei boh, Pathen eiumpi pau nangma nahi tan, nahenga kipana maicham ahin sem in ahi. Nang thangvahna maicham ahi. Nang kachoi a nao maicham ahi. Lungset thim Pathen, gimnamtui bangin eisanpeh dingin nakoh in kathum ahi. Tahsan jong, tahsa lhingtah in nasem in, natoh dinmun a jong, natoh mun hoitah napeh. Ji le cha neithei jin, chanu chapa napeh. Tahsa lhagao lama Pakai, insunga mipa umpi uma, kasopiu Thangminlun jong hichan chan napui jal in, namin kathangvah u ahi. O Pathen, nalungsetna nangin, aji acha hi, a insung ahi, tuma bana jong hichan ahin puina bana jong puipeh kit in lang, khonung teng jongle Pakai, anu apa khang hung kichai a, ama khang chate khang hung teng jongle, nangma kinga, Emmanuel Pathen, nangman eiumpi jing ding ahi ti hejing puma nangma kinga hinkho mang thei dingin, aji acha, a insung mi ho jouse phatthei boh in tin nakoh in katao ding ahi. Nangin mi naumpi tengle, lolhinna jong amu uve ti hi, hiche insunga kona kamu jeh in namin kathangvah u ahi. Katao teng ule, nang katahsan teng ule, katahsan nauva konin nang na fail ngai poi ti jong hi, hiche insunga konin kamu in kakipah u, namin kathangvah u ahi. Vaideitah hi Pathen hijongle chun, lolhinna eipui louva, lolhinna jenga eipui jing Pathen nangma nahi jeh jong, namin kathangvah u ahi. Hiche insung hi nam sunga ding kiphutdet jing hen lang Pakai, hiche insung jal in mi tamtah in naloupina le naphattheina hi mu jing hen tin, nakoh in kahin taopi kit u ahi. Nalungsetna Pakai, nikho pha neipeuvin, nangailutna hitobang chan pha neipeuvin, nanga kipa maicham sem thei jing, mi hijat pen naloupina kaphongdoh thei uvin. O Pathen, kakipana maicham, gimnamtui banga neisanpeh uva, naloupina nangma hung kichoi a, nangma hung kisuloupi dingin, kataona ho jouseu neisanpeh uva, namaicham chunga nang hung kisuloupi dingin, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min in katao u ahi. Tuhi, tunia, in hop lou na pe lou. Kin neite, amaho insung ding phat kahin ding ahin. Ajou chun minute 3 3 phat mang ding ho chu kana sei in. Hiche va kisei hi program a min chom lou ho. Pala u le nao, nai te sa lou sei ding tin. In neite vang hi, mipin jong hethem u tin. Phat anop chan in kiman thei ding te ti hi permission tiu te na. Aji achate, man phat lai na, aji achate hung ding doh ho, ti, hung ding doh ho. Thangminlun, ji le chate, ama hi, tong tao. Ama hi, hapta khat ahoulim sangin, lekha hung kihom a chun mu hitin. Amaho insunga dinga hi, mi upa langa lekha lang hi, athem lou pen langa um in. Athem lou pen langa pan langa chu, BSc Zoology Honours, North East University, pumpia sixth position a ahi. Hichu hin, amani beisei lou a, ahoulimna chomcha, pha ka pe te. Masan, ka phat pha ipi lou pa Pathen ka thangvah in. Tunin, ka dot a tun hung sei tan, ka pa in chulai hi, chate lolhinna kipana maicham tin, in la tunia kin, ka lolhin louna thu kan sei hi e. Masapen in insunga, mi upa kihi jeh in, ka pa le ka nu education ngailu mama jing in. Amani hin education angailut vang jeh in ken a value kan he jou pon. Class 12 chan hi, ka inkote a ding lekha kan sim in ahile, 12 chan chu na an kan jou in. Chuin, BA sim a ka hung um phat in, ka lo khat ahung in ka pa koma, chartered accountant course ko, hoitah in hung sei in le ka pa insunga asei jeh chun, Zai na chate na so lai le, kum ni kah a hi service amu ding ahi. Ti chun ka pa in jong, kum ni kah a service mu ding ahile, tin ka kihou kit le hin, khutia ahile, bol ta te kati le, ipi ahile, ahile. Ti chun, class 12 kan ti chun, chartered accountant, kei science kahi, commerce a chartered accountant bol dingin Delhi kache, ti ka lhung ta. Delhi ka lhung ahile, chartered accountant chu ipi ahi ti chih kan het phat in kia ahile kan het ta. Ti chun, ahivangin, a course chu October la kipan ahi jeh chun, lha ni tabang ka join in ahin, so chun ka ngah ta. Ahinla, in lam kile ding kati ahile, inu ipan genthei tah a, Delhi isol a, in lam mo ti chu ka dat thei pon jeh chun, eipi le, insung hahsa ti jeh chun, Delhi a private company ti ding ham, hotel ti ham, ahung kitong in tin, in te ki support ham te kati. Ti chun, kei jong Pizza Hut ten in ko interview ka kache ni ahile. Ka deina lai chu ka mu pon, chom pe Delhi sunga jong, dam le ke khat a in koi ven ahile, ka la kit pon jeh chu, i umna in bahar a ti jeh chun. Ta chu ka um le le ta chun Delhi a, Tolhei tin lai a, Major Military Nursing a, Major ana hi nam ho, Cantonment a um in man, lu, hung in ke kum thum khat hung um in tin, ama ka um in, ti chun kum khat ka chai in. Ale a kum kit hung him ding ta. Achu chun, insunga mi upa kihi jeh chun, in te chun, i thi, ana dei mama, eipi jong le, tukum be le, kha tha sim kit in tin, jeh chun ken na kut jai le, Delhi chu la, i loi i pai, i ho jouse, i senior ding ta, Delhi vang chu sim ta, tang te, Calcutta jong kai tang te kati jeh chun, Calcutta admission apply kan bol in le, tua sport visa khun admission kan mu in, amin hung pot ta kei chu qualify a admission thei ding a chun, Delhi a kan kache suh kit in le, admission bol a kache khun, ka certificate an check lai a nom ta pon, ipi jeh ham tia le, back kana nei na, kum khat kana break jeh chun, sport visa te thong kit pon, admission pe ta lou. Adang ka hol kit nai le, khat ni chu ka mu na hinla, college pai be lou tau tin, ti chun, insunga ipa in genthei tah a sum le pai jong nei lou, a Delhi a, Calcutta la um ding, le college kisuh lou behseh a kai ding chu ka gel thei lou, chun, chukum chun in lam ka hin jong in, in a PCO khat kana bol in na, cha chun PCO ka ngah in, ka kite ka kithopi, kum ni chu ka mang ta ne. Ale kum Tuni a chu le vei, kei dinga ka u ka pa te, ahilou ahile ka loi ka gol, ka pi ka pu, tuni nikho hitabang maicham sem nikho a, na ko te masapen in ho, ahung khom ho jouse chunga kipa thu kahin sei nahin. Tuni a ken maicham kahin sem lona ding pen hile, son hi ang le chang khat chang in sem ka ting. Chate ho lekha sim lai hin, lekha simna hin, keini hi apa hi fourth grade ahi in, hijeh chun inchen hahsa tah ana kihi in. Chuti ahi jeh chun, keiho hin, deh in chate lekha simna hin, tang ho Pathen koma, ana kitung tah tah khan, ol ol in ahung che in, ol ol in ahung kikhangtou in, chuteng le, adeh in chate, adeh a chate ho mi gup lah hon. Mi li vang hi Pathen museh in 6 a pat na 12 chan hi jen biang hung kai hel in. A u teni vang hi keini in abul a pat na kan chom ahin. Chujeng lang chu hahsat ana hi in. Chuchung chun a chun Pathen jal in ani na pa Thanggoulei hin engineer ahin mu in. Hiche a hin keini in maicham ka sem lhon in apa in cha houlim ana nei na chun. Min a chate engineer sima sim asol teng le, in le lou, ahilou le ahung boi teng jong le, jo ding khat anei a asol ahi in, imacha ham nei na nga khat beh mu thei a, ahung boi tan jong le chu kingaito tante asol ahi in. Ahinla tunin keiman, ima pon ahi. Chuti kiman chun Pathen in, Emmanuel Pathen chun, tunin akitahsanna dungjuia tuna chate ho lolhinna maicham sem thei a eikoi lhon hi kakipah behseh jeh chun a chu maicham kahin sem ahi, thilkhat hung kisem lona chu, thilkhat kahin